En puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, jaltuɗo e Quraysiyankooɓe, galle Banu Haasim, mo njamirɗen en njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni en woodede o duniya. Nde tawnoo ɓuri bonde e neɗɗo kala ko jejjitɗo jinnaaɓe mum, mo duwantaako ɗum e kala sahaa. Nde tawnoo duwanaade jinnaaɓe mum, way kono jaggude baliyel buntu buntu, walla mbiyen baliyel tennis, aɗa fiya e ɓalal, nde piiɗa kala, ngel artata ko e maaɗa. Wiidema salaatu ala nabi, njuula e annabi o e kala sahaa. Nde tawnoo annabi ko malaaɗo, ko jaafaaɗo, aan kay Allah wii ma ko yaa juule annabi o, mbele ɗeen juulɗeele ngarta e ma, wonan ma nafo kam e malu kala, ko noon ne kadi duwanaade jinnaaɓe mum wayi heewde nafoore. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jam mbaal ɗon renndooji fulɓe. So ndaneeri fooltiima ɓaleeri, leelaani buuɗal yurmeende feere feeña e winndere. So buuɗal yurmeende feeri, yaada e punndi ooroori, waɗa caafe caafe. Caafal heen kala ne jogii ganndal, ne jogii firo, ne jogii findino, ene jogii ko ɓeydata, ene rokka nguurndam. Nde tawnoo buuɗal yurmeende, taare joom buuɗal yurmeende, takɗo buuɗal yurmeende, ngal meeɗaa wakkaade, dawowal e kala subaka, taare Geno. Ɓataake men, aamnde 11 korse, hitaande 2018, faati koye ganndal. Nde tawnoo annabi o mo jam e kise ngoni wii, anndude huunde kala ɓuri majjude ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala wii e Qur'aanil Kariim, janngu, njannge, nde tawnoo ɓuri bonde aduna kala ko wonde humambinne. Nde tawnoo annabi o sallallahu alayhi wa sallam wii, majjere ɓuri keefeeru bonde. Nde tawnoo mo njoofotoɗaa peɗeeli jamma e ñalawma, aɗa wii ɗum keefeero, humpito ngo jogii e ko ndewata ko, humpito ngo jogii e ko mbatta ko, tawa aan baɗoowo a alaa feccere e feccitannde e oon humpito. Nde tawnoo kanko mo mbiyata keefeero, so dariima, omo waawi haalande ma ko Allah wii, o haalan ma ko Nelaaɗo ma wii, o anndi taarihaaji ɗi o winndi, o waɗi ciimti, o waɗi e masiŋaaji, o tappi, o moofti. Kala ñande Allah memi ɓernde, so gooŋɗini, gooŋɗingol makko ngol waawa aan nguurndam ma kala e diine Lislaam. Sabu ko mbatta ko pop e diine Lislaam, ko sawru gumɗo, hay dara heen a anndaa. Nde tawnoo Allah subhanahu wa ta'ala wii ma, anndam ko a diine ndewata kam, aɗa rewa Allah jamma, aɗa rewa Allah ñalawma, aɗa fetto, aɗa heɗo jime, aɗa welto, tawa a anndaani Allah taw, teen mbiya ya rew Allah, ngannda o mo mbiyata keefeero, kam dan ma, ɓur ma, so Allah memi ɓernde nde, jooni jooni o hefto ma ɗo pucci ndogata. Musidɓe tedduɓe, won ko teskiɗen. Teskiɗen ko eɗen mbelsindi diine men o mo cuɓiɗen. Neɗɗo non so tawii suɓiima huunde, alay sago o yiɗa huunde, hono no yiɗiri fittaandu makko ni. No fittaandu ma ndu huliri baasal, haa jaran ma taccude leyɗeele kame keeri, naatɗaa e ceene, taccuɗaa maaje bempeƴƴe kalkooje, yoga heen njaltinɗaa kopporeeje ŋeerɗe, ngam mutde e duule, yaade leyɗeele goɗɗuɗe. Yoga heen ko diwde giriyaasuuji, e ngam taccude yoga e banngeeji, ɗaɓɓoyde ngaluuji. Yoga heen ɓerɗe ɗe ko kariiɗe, alaa ko winndaa nder to, so wonaa seefa walla dollar walla euro walla dirham walla riyal walla yuan walla goɗɗum e goɗɗum, ene heewi gasata. So tawii joomum hettaama Faatiha ko janngante taw timmaani hay minit, waalaani e hoore ma, walla ɗiggaani, walla ni a humpitaaki hay firo mum, ko Allah haali heen, mbele mbaawa anndude Allah subhanahu wa taala, mbaawa rewde mo e ko wii ma ko. Tene neɗɗo tagiraa ko juulde, e nder nden juulde nde juulata, mbele yo sa dariima, a wi Allahu akbar, a hucce Geno, ko wiyetee takbiratul ihram, a habbiri, a harmini ñaamde ɗo ndariɗaa yeeso Geno, a harmini yarde ɗo ndariɗaa yeeso Geno, a harmini haalde ɗo ndariɗaa yeeso Geno, a harmini kala ko woni e aduna ɗo ndariɗaa yeeso Geno. Woni yeeso ma tan ko Allah subhanahu wa taala. Allah yiɗi e ma ɗo ndariɗaa ɗo, aɗa wonde laaɓal maaɗa. Ko jannganam Faatiha, Allah hetto Faatiha ma o sella, o jaɓan ma. Faatiha o, o sella, o jaɓan ma. O wii ma ya faw heen simoore, no nde fotiri kala, aayeeje mum tati, haa ko ɓuri ɗum, sella o hettono ma. Allah wii ma ya jagge koppi, ñuumboɗaa ko ñuumbetee ko, sella o hettono ma, ɗacca koppi ndaroɗaa. Nde tawnoo ɗum ɗoon wiyetee ko maccungaagu. Ay, Allah wii ma ya waɗ, aɗa yiɗi ko Allah wii ma ko, aɗa jaɓi ko Allah wii ma ko, aɗa jaɓi ko Allah addir ma aduna ko, mbaɗa ngam ɗooftaade kalifa ma, nde tawnoo ka Abdullahi, ka maccuɗo Allah, walla ka korɗo Allah. Mboɗo jaɓi ɗooftaade, Allah wiya mi salligino. Kono kay mi yehi taarodde, mi lootiima, mi laaɓi, laaɓalam ngal ɗo ɓuri sallige laaɓde. Kono kocca satalla, aɗa looti jampe e saabunde haa ɓanndu ma laaɓi, kocca satalla, aɗa lawƴa juuɗe ma, aɗa iwe saabunde e ndiyam e jampe, lawƴa hunuko ma, aɗa iwe brosse à dents walla coccorgal, lawƴa yeeso ma, aɗa lawƴiri yeeso ma saabunde ɓurnde laaɓde, lawƴa juuɗe ma haa lawƴa koyɗe ma, aɗa iwe heeɗelde, heeɗilinde koyɗe ma haa laaɓi, aɗa anndi ɗum wiyetee ko acte adoration. Ɗum ko alay sago ngannda ko ɗo Allah tawete. Allah wii ma ko ya anndam ɗo calligintoɗaa ɗo. A iwi taarde aɗa laaɓi, aɗa salligino, anndam ɗon, yiyam ɗon. E nder sallige he, e nder mouvement mo mbatta o, golle ɗe, anndu heen Allah. Ngannda ko kalifiindi, kalifa o yamir ma ya waɗ, ka maccuɗo makko, holko saabi ya waɗ ɗum? Wona haa laaɓa heen, ala. Laaɓal ngal kay ko taarodde, kono ɗum ɗo henna ko wii ma ya waɗ ko, holko saabi o yamir ma ya waɗ ɗum? Ngannda ko saabi ɗum, mbele mbaawa yiide ɗo Allah subhanahu wa taala, mbele so tawi a gayni salliginaade, aɗa juula, a dariima faade Allah, a waɗi takbiratul ihram, a harmini kala. Ɗo ko Allah tan woni yeeso ma, ko Allah njiyata. Ndewa ngun njuulu, minitaaji ma 3, 4, ngayna. Ay, e Allah subhanahu wa taala, a yii mo, a anndi ɗo woni, sabu saɗa dari aɗa juula. Aan kay, so tawi gite ma ɗe, ɗe puɗɗe hoore ma ɗe, njiyata Allah subhanahu wa taala, waɗ gite ma gonɗe e ɓernde ma ɗe, ene njiya Allah subhanahu wa taala. So tawi a ronki yiide Allah subhanahu wa taala, e gite ma ɓerɗe kam, wat Allah subhanahu wa taala ɗo ndariɗaa ɗo omo yiima. Ay, keɓaa ɗon kulol Allah, kersa heen, mbele mbaawaa feewde. Nehoɗaa, neetonoɗaa njulngu, taw wonaa mboɗo ŋarɓitoo, ay, mboɗo ŋaaɓla ga, mboɗo ɗojja ga, mboɗo haaktoo ga, mboɗo dirmoo ga, mboɗo ŋarɓitoo ga, mboɗo nana dille ga, mboɗo ooñoo ga, mboɗo naayoo ga. Ɗee ɗoo geɗe kala wiyaaka e njuulu ko needi. Sabu Allah subhanahu wa taala yiɗi e men ko yen neho. Kono kadi wonaa yen ndeeƴ, taw eɗen mofti bone nder. Needi ma ko saɗa juula, aɗa rewa Allah subhanahu wa taala, nehoɗa. Jiiɗo ma kala ene anndi ngonɗa ko e rewde Allah. Kono aɗa jogii kurus maɗa, a ƴoɓo, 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 gite ma nana partout. Aɗa birmo partout, aɗa ufno partout, aɗa heɗo télé, aɗa heɗo ko yahata, aɗa heɗo WhatsApp, aɗa heɗo leppi, aɗa heɗo audioji, aɗa funta hoore ma. Nde tawno ɓernde ko tahi ɗum ne weeɓi. Ɗum noon, alay sago ngarten e Allah subhanahu wa taala, mbele enen kala mbaawen anndude Allah ko wiyen ko. So tawi en nduttini haqqillaaji men e ndur nduɗo lewru koorka tan ndu ngonɗen, holno foti yimɓe jomen jawɗeele maayi heen, acci jawɗeele mumen? Taw ko jawdi tan ɓe kilnolino dañde. So ooroori mum, so leliindi mum, so ndariindi mum, so yahoori mum, so kuunoori mum, so meeloori mum, so ndiiroori mum, so kuɓeeje mum. Kala heen ko waawi wonde, o dañi haa heewi, o maayi, o accii ndi. Mbete kanko oɗo henna maayɗo, mo nduwontoɗen o, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, ko moƴƴo o wonno ga to aduna ga o, mbete o annduno Allah subhanahu wa taala, walla o anndani subhanahu wa taala, sabu Allah adii wiide mo taw ko iqra, janngu. Ko janngete innde Geno. E nder innde Geno he, ƴeewa anndude mi heen, haade ma rewde mi. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, so tawi ene laaɓi ko en juulɓe, alay sago njaɓen anndude Geno, hono no njaɓirten humpitaade aduna o hannde. Kala mo ndokkuɗaa hannde téléphone, nde wonata moins de 1 heure de temps, waktu gooto, tawa ɗum humpitiima kala ko woni e téléphone he. Kala ko woni e nder téléphone he, application ji gonɗi ɗi pop omo anndi. Omo anndi no naatirte, omo anndi no yaltirte, te taw yiyata binndi. Oɗo ne kañum ne, musidɓe tedduɓe, so watti haqqille makko faade Joomiraaɗo subhanahu wa taala, o annda ko Allah yamiri e makko, nde tawno diine ko namdi ko heewaani. Diine ko namdi ko heewaani. Diine l'islam namdi ko adii pop, anndu Allah subhanahu wa taala, mo ndewata o anndu mo. Ngannda annabi o, njaɓaa ɓe kamɓe kala. Combolina koorka maaɗa, e asakal ma, e yaade ma Makka, caggal sahodin mo cahodinɗaa o. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, tinnoɗen no moƴƴi e diine l'islam o mo jogiɗen. Allah men yeebaade diine l'islam oɗo henna, won huunde wootere nde teskiimi e men, ko huunde mettunde haa teeŋti noon enen wonɓe ladde, hay wonɓe wuro e cuuɗi men e nawori ɗumen. Eɗen mbelsindii jaŋɗeeli sukaaɓe ɓe, haa teeŋti e wonɓe ladde ɓe. Aɗa e ladde, toppitoɗaa tan ko jaŋde tuubankiri, ko nde waawi wonde kala. A toppitaaki jaŋde diine nde, mbele nganndinaa suko Allah subhanahu wa taala. Teeni suko nde o jibinaa o are ma, o ari koye responsabilité maaɗa. O woni koye responsabilité maaɗa. O yahata koye responsabilité ma, o ñaamata ko heen, ko heen o wuuri hawa hellife. Ɗon ɗo hellifaaka, kala ko waɗi ko aan. So tawi o hellifaama, calliginɗaa haa laaɓa, o salligino, ngaddaa mo, kuccinaa mo funnaange, ceenno Allah subhanahu wa taala, miin noon Allah, aan rokki mo ɗo ɓiɗɗo. Alhamdulillah, gila o jibinaa haa o yetti ɗo, min ndewdi ɗo. Mi rokki mo innde moƴƴere, mi sunninii mo, mi jannginii mo, mi anndinii mo aan Allah, mi anndinii mo meccal o moni. Ɗo hankadi ni, o iwe responsabilité am haa laaɓi, o hellifaama moni. So mi yiɗi debbo noon, min ndokka mo, so yiɗaa bisimilla o moni, o hellifaama, gasi. Ɗo hankadi ni, kala ko waɗi, o iwe responsabilité maaɗa, aan o. Kala ko waɗi hankadi ni, koye konte makko fayi. Kono alaa, yaa jibin ɓiɗɗo aan, A jannginta ɗum, a anndinta ɗum, wonaa daari taane en, wonaa daari baamma en, wonaa leydi maamma en, wonaa ngenndi ma. Kaɗa dawa tan, aɗa arta tan, aɗa lelii tan, aɗa wulla e WhatsApp, aɗa yaha to, aɗa yaha ga, ɓiɓɓe ma hay battal han nganndinɗaa ɓe daari mon. So dewii ɗum, golwole lislaam alaa pop ko anndi heen. So dewii ɗum, Annabi o sallallahu alayhi wa sallam nguurndam alaa ko anndi heen. So dewii ɗum, deftere Geno nde alaa ko anndi heen hay batte. Ko o janngi école ko, ko ɗum o ñaaƴirta. O janngi toon ko winndude, o janngi toon ko haalde, o janngi toon ko wonde moderne. Sabu hannde moderne bonni lislaam. Lislaam moderne hannde bonni diine lislaam. Holko woni juulɗo moderne, juulɗo keso? Juulɗo moderne way tan kono wiyde juulɗo Gabo ni walla juulɗo to, no yimɓe tooñondirta ni e dow sifa. Ko mi juulɗo, mboɗo wiyee Abdullahi, njibinaami ko e lislaam, neenam ko juulɗo, baabam ko juulɗo, ko mi juulɗo, mboɗo nootoro juulɗo, kono mboɗo waawi yarde sanngara. Kettoɗen no moƴƴi. Ko mi juulɗo, mboɗo tawi diine, mboɗo juula, mboɗo hoora, kono mboɗo waawi wuurdude e debbo taw mi resaani mo. Ko ɗum woni lislaam moderne. Ko mi juulɗo, ayi, jahoowo juma, jahoowo jama, kono kadi mboɗo waawi waɗde kilotel tokkocel walla silip, mboɗo ifñoda e rewɓe e palazuuji, woni hannde kono ko men to. On meeɗa yiide seernaaɓe kadi plage. Tene kala kaalɗo konngol gootol, enen kala njanani mum, pap. Kono wota Allah darne plage, ya Mbuur, Saly. Njehe Nouakchott, njehe Banjul, njehe Conakry. So tawi on njehi, ko ɓiɓɓe juulɓe, ɓiɓɓe Fatima, ɓiɓɓe Abdullah, ko ɓe tigi ngoni toon. Innitortooɓe lislaam. Ɓe njaltata jama, njaltata juma, janngooɓe Qur'aana e kala saha. Eɓe njanngaani hay batte, kamen lummboto e ɗee maaje. Mo njiiɗaa heen kala terɗe mum koye bool woni, oɗon nganndi. Ɗum woni lislaam moderne. Lislaam moderne, ko mi juulɗo moderne, mboɗo waawi yahde piscine. Piscine ɓuri bonde hay plage. Parce que piscine, eɗen nganndi won ko natta toon. So a ari piscine, ko adii pop, ko kilte tokosel mbatta. Ko rewɓe e worɓe ene lummbo e piscine, ene ifñondiri, taw ko sukaaɓe hellifaaɓe, duuɓi 17, 20, 21, 25, haa duuɓi 30. Ɗum woni lislaam moderne. Ko mi juulɗo moderne, kono min mboɗo waawi jooɗaade table, mboɗo ñaama, mboɗo ñaamda e sehilaaɓe am ɓe ngonaa juulɓe, ɓe ngadda sanngara haa yiya tut, ɓe njoƴƴina e taabal he, minen kala min ñaama. Min noon mi suɓo jus mo wona alcool, mi suɓo ko wona alcool, ko wona sanngara, mi suɓo sucrerie, ko wayno Coca, Fanta, Gino, anana, nanngam e goɗɗum, walla pon. Ay, aɓe njara sanngara maɓɓe, min mboɗo yara ko am ko. Ɓe mbi noon, sa woppaani naatde boîte de nuit, jooni jooni mbatta simmaade. Sa woppaani naatde boîte de nuit, jooni jooni ngooɓa. Sa woppaani naatde boîte de nuit, sa amataano, jooni jooni mbatta naayaade. Hannde holno foti boîte de nuit woni e nder ngenndi leydi Senegaal? Eɗen ndaara, eɗen puttini gite. Laawol biyeteengol Luwi, Ngoor. Sa ari ɗon, tawata ko sukaaɓe ɓe ɓoornaaki comci, mbaɗi kiltaaji daɓɓi. Ɓe mbaɗi ko wutoyon, ticce toon kon ngannduɗaa bojeeji. Kala geɗe maɓɓe ngoni koye boowal, eɗen laara. Alaa fof mo rewata ɗon, alaa ganndo mo rewata ɗon, alaa kellifaaɗo mo rewata ɗon. So tawi pijirlooji ɗi mbaɗi, ko misikaaji, oɗon laara e télé jamma e ñalawma, alaa mo laarata télé. So on laari télé ɗi ma on njiyen pop, moddo korité, ko défiléji, njiya debbo mawɗo ne ɓoorni, ko wayno juppeyel tokosel, leso ne waɗa gudde gudde, aɗa yiya buhi mum kala, aɗa yiya reedu mum, terɗe mum. Eɗen laara. Kono noon nde tawnoo teleeji ɗi ko commercial, eɗen njogii seernaaɓe yaltooɓe ene mbaajoo heen, ɓe kaalata ɗum. So ɓe kaalii nden, ɓe nattat yoɓeede. Ndeke eɗen nganndi hannde o, neɗɗo natti haaldirde sabu Allah. Haaldirta ko haa yoɓee, waajorto ko haa tinee, yimirta ko haa anndee, janngirta ko haa heɓtinee. Allah yehi, bolol mum ɓooyi. Eɗen piito becce, eɗen mbiya ko Allah ndewɗen, taw eɗen ngoɗɗi anndude Allah subhanahu wa taala, seyɗaane dahi ɓerɗe haa laaɓi yeeyde heen. Eɗen ndutto e geɗal ngal kaalɗen jooni jooni. Enen ɗanniiɓe wonɓe ladde, wonduɓe e galleeji mumen, Yoga heen njannginta sukaaɓe men. Tene kadi oɗon njogii almuɓɓe arɓe e mon. Ene ngolla ngollaani, won ko Allah rokki ɗumen. Aɗa waawi winndude kam sukaaɓe maaɗa, kala aset e alet, joomum ne ara galle ma, ay jannginan ma sukaaɓe maaɗa Faatiha maɓɓe haa sella. Jannginan ma ɓe nguurndam maɓɓe, hakkunde maɓɓe Allah subhanahu wa ta'ala haa sella. Jannginan ma ɓe duwawuuji, ɓe ɗiggina, ɓe mbaawa, ɗemɗe ɗe mbaasa ooñaade. Janngina ɓe e kala sahaa taarihaaji mawɓe men, taarihaaji waliyaaɓe men, taarihaaji leydi men, ɓe ngannda, ɓe mbaasa weemde. Kono alaa, aan baaba o, ko école tuubankiri tan. A janngaani école tuubankiri, a janngaani Qur'aan, a jannginaani ngel goram hay batte ngel anndaani. Heddonaɗo e ɓiyam, ɓiyam, ɓiyam o. Tawa alaa ko darnu ma e ɓiye o, so wonaa ko yoɓete kala lewru ko, aɗa dajjita ɗum, aɗa ñaama, aɗa maha heen, aɗa ñaaƴa heen. Nawrata en yeeso hannde, nawrata en yeeso janngo. Ɓuri bonde aduna fof ko fuuntirde hoore mum, ko weli wonde tawa wonaani ɗum. Aɗa fuuntira hoore ma ka juulɗo. Tawa aɗa anndi ka e nder ɓernde ma, e nder hoore maaɗa, aɗa mofti ko juulɗo fotaani moftude. So waasde anndude Geno, so waasde humpitaade yoga e sarɗiyeeji, ɗum koye bellanteeje. Wonaa mi mawni, wonaa mi ronki, wonaa mi yiɗa anndude, wonaa haydara, alaa. Ka welaaka. Sabu nde mbelanɗaa daroyaade leyɗeele janane, a daroyiima toon. Nde mbeleɗaa nande ɗemɗe janane, a nanii. Nde mbeleɗaa anndude WhatsApp no ñoƴƴirtee, a anndi. Nde mbeleɗaa horkitde Facebook, nde mbeleɗaa anndude yoga e geɗe, a anndi. Woni ka yiɗa anndu tan kala ko faati Allah. Nde tawnoo mantoore alaa ɗoon, dañal jooni jooni alaa ɗoon, cellal jooni jooni alaa ɗoon, woni ɗoon ko muñ, mbiɗa yiɗa. Kono kadi e nder ɓernde ma, yeeso ma, aɗa hollira min ka diiniyanke, tawa min peññi, aɗa feeññini ɗum, kono nder ma so tawi laaraama, ko moƴƴaani. Ɗum noon, alaa e sago, musidɓe tedduɓe, mbatten haqqillaaji men no moƴƴi faade Allah subhanahu wa taala. Ngannden diine Lislaam ko diine kellifuya. Diine Lislaam ko diine jam. Diine Lislaam nodditi ko laaɓal. Diine Lislaam nodditi ko responsabilité. Diine Lislaam nodditi ko nunɗal. Diine Lislaam nodditi ko wonde neɗɗo laaɓɗo, peewɗo, gooŋɗiyanke. Kono diine Lislaam yiɗaa salte, yiɗaa ƴattooje, yiɗaa kareeli, yiɗaa bonneedagal, yiɗaa waasde anndude ko haalata. Sabu juulɗo, so tawi ka juulɗo, kala kaɗa haala, yaa taw aɗa anndi ɗum wonde juulɗo. Sabu Allah wii ma ko yiɗaa penoowo. So tawi aɗa haala ka anndaa ñande kala, aɗa feppindoo e Allah, aɗa feppindoo e Nelaaɗo, aɗa feppindoo e moƴƴuɓe, aɗa feppindoo e ɗemɗe haalooɓe, aɗa taftoo heen konnguɗi, aɗa haaloya, aɗa fena heen, ka penoowo. Ɓayde ka penoowo, Allah yiɗaama, sabu Allah wii ko yiɗaa penoowo. Allah yiɗaa penoowo, ñande kala aɗa huccita e Kaaba, aɗa juula. Allah yiɗaa penoowo, ñalla puɗal haa mutala ñaamaani a yaraani. Allah yiɗaa penoowo, ka ñohoowo. Allah yiɗaa penoowo, a moƴƴaani, a moƴƴinta. Aɗa funta hoore ma koye diine njeyɗaa, ten Allah wii ma yiɗaama. Sabu Allah kam, kañum yaltini hoore mum e ko nguurɗen ko, hypocrite woni naafigaagal. Sabu Allah wii ko yiɗaa penoowo. Allah wii ko yiɗaa mawnikinaare. Mawnikinaare fof Allah yiɗa ɗum. Sa yiɗi ngona moɗɗo kaamilaaji, sa yiɗi ngona moɗɗo seernaaɓe, sa yiɗi ngona moɗɗo kursaaji, so tawi tan ka mawnikin Allah yiɗaama. Allah haali e Qur'aana yiɗaama. Allah yiɗaa mawnikiniiɗo hay seeɗa. Ɗum ko Allah haali. Allah yiɗaa penoowo, Allah yiɗaa mawnikiniiɗo. Nde tawno ɗum ko jeynge. Ɓayde aan ka mawnikiniiɗo, Allah yiɗaama, ka penoowo, Allah yiɗaama. Aɗa waɗa kadi ko diine wi ya waɗ ko, ndeke aan kam aɗa anndi a alaa jaanje. Ɗum waɗi noon, ronki dow, ronki les, teɓɓi hakkunde ɗo, mbele waawa ɗakkaade ɗoon, tuume. Kono kay so Allah itti heɗɗaawɓe, maayɓe ɓe njehi, ma dañ hoolanooɓe ga, tawni lepte to. Ma dañ ɓe koolanoo ko ga, tawni naati to aljanna. Nde tawno Allah subhanahu wa taala, kanko alaa ko yiɗi e neɗɗo so wonaa gollal. Wonaa dirmaali, wonaa ñaantaali, wonaa goɗɗum. Ko gollal. Ko gollal ɗum waɗi hannde ko tuubakooɓe kañumen ne keɓtini. Ɓen ne kadi keɓtini ko gollal. En njii Mahamudu Gassama, ko gollal ngal o golli tagi winndere anndi mo. Ko foti no ujunnaaji yimɓe nani leydi France, ay, ene ngollana koye mumen, kono noon ene gasa taw ngollanaani goɗɗum ken anndi. Ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala wi, "Ngolle, a'malu, ngolle." So on ngolli, Allah ni e golle mon, Nelaaɗo ni e golle mon, moƴƴuɓe ne jeyi golle mon. Ɗum woni ko Mahamudu Gassama waɗi ko, yimɓe kala njii, winndere nde kala yii. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ngoonɗinen Allah subhanahu wa taala, njanngen diine o, paamen diine o, ngannden diine o, keɓtinen diine o, njiɗen diine o, paayodinen diine he, nanngen diine o, nanngiren mo ƴiiƴe meeje men. So diwi ɗum, ngoonɗinen gollal, ngiwen e ñaagunde, ngiwen e tegondirde, ngiwen e fawondirde, gooto kala yo gollu, yo waawan galle mum, yo waawan ɓiɓɓe mum, yo waawan leñol mum, yo waawan hoore mum. Musidɓe tedduɓe, so ɓataake buuɗal yurmeende feeri feeñe winndere, moni kala naftoro ɓataake men hannde, faatuno koye ganndal ni wano musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en.